Fire off there. Hang on now, Luca. All right? Hang on now. All right? Yeah. Go quick.